Алғашқы сурет, қыздар. Кімге ұқсатып тұрсың? Мұқағали. Мұқағали Мақатаевқа ұқсатып тұрмыз ба? Сөйтіп? Мұғалім сияқты. Қарайық, мына суретте кімді көріп тұрмыз? Мұхтар Абубәкір. Жоқ, ондай адам жоқ. Бұл Мұстафа Шоқай, қазақ мемлекеттік, саяси және қоғам қайраткері, тәуелсіз және біртұтас Түркістанның идеологы. Бексат ба? Жоқ. Тәуелсің ба? Қайдан білесің? Менің өзім Бексат деген тағам бар. Ағаң бар ма? Әкемнің інісі. Олимпиада чемпионы. Өте дұрыс, жарайсың. Қандай олимпиада? Париж. Парижда емес. Биыл Парижда болды, иә? Ол 2000 жылы Сиднейде золото алған, алтын алған. Мәссаған. Қазақтың туын көтерген. Жарайсың. Бекзат Саттарханов 2000 жылы өткен Сидней олимпиадасының жартылай жеңіл салмақ бойынша чемпионы. Қажымқан. Дұрыс. Күресші. Дұрыс. Балуан болған кісі, е, бұл кісі? Бұл кісі бір адаммен күресіп чемпион атанған. Әскерге қатысқан адам ба? Қысайды, е? Қажы... Қажымбек. Қажымқан. Қажымбек ол кім? Күшті. Қажымқан, е? Қажымқан мұң айтпасы? Ол палуан. Е, палуан. Ол күреске атсап, көп медальдары бар. Қажымақан Мұңайтпасұлы, қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпкер палуан, күрес өнерінің бірнеше түрін жетік меңгерген.